Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan, alena tomalebbita Bapak Kepala Desa Wewan Rewu, yang sama-sama kita hormati Bapak Imam Desa Wewan Rewu, pengurus Masjid Jami Al-Ukhuwah Pasar Baru. Saya tanya tadi, ada bahasa komai? Serius minta. Sampai disebut Pasar Baru. Ya. Apa aja dari pasar. Tapi nama itu tetap kita gunakan, hadirin sekalian. Anggota Majelis Taklim yang semuanya berkesempatan hadir pada kesempatan kali ini, tokoh agama, tokoh masyarakat, sininna tomatoakku engkae hadir, sininna silessurekki engkae hadir, yang semuanya insya Allah lolongi pammase nennia apatiroang pole sesena ritu Puang Allah Ta'ala. Olehnya itu, izinkanlah kami mengajak pada seluruh hadirin hadirat untuk simata sukkuru maraja sesena ritu Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase simatana ritu ri maneng, alhamdulillah kita hadir bersama okko ri lalenna masijitta untuk papole ritu seddi kegiatan yang mulia, kegiatan yang berberkah, iyanaritu peringatan Isra Mi'rajna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, salawat nennia pappasalama sukku mannennungeng massa ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang satu-satunya diisra mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini perlu kita jadikan sebagai catatan bahwa satu-satunya nabi yang diisra mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa satu-satunya? Ini menandakan bahwa ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi yang termulia, rasul yang termulia. Nah, ketika mancaji ritu nabi kaminang malebbi, suro kaminang malebbi, maka secara otomatis umatnya juga demikian. Pasti ritu umma'na Nabitta juga mancaji ritu umma kaminang malebbi. Saya ingin menyampaikan bahwa yang pertama nanti menginjakkan kaki di karpet surga itu, pejjaengngi matu pertama-tama karpetna suruga adalah umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tau Pasar Baru, insya Allah, pertama pejjae matu karpetna suruga. Kemudian, hadirin yang saya muliakan, Nabi itu paling banyak umatnya masuk dalam surga. Pernah Nabi mengatakan, "Inna ahlal jannah," sesungguhnya penduduk surga itu, "mi'atu wa isruna saffan," 120 saf. Jadi, itu matu lise'na suruga, massaf-saf, majjijireng, 120 saf. Nabi mengatakan, "Samanuna min hadhil ummah." 80 saf itu adalah umat saya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, siaga mi tassesa? Dari 120, 80 saf kotana ritu, hadirin yang saya muliakan, umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 40 saf kemudian itu yang terbagi-bagi ke umat-umat yang lain. Inilah hadirin saya muliakan, perlu sekali kita bersyukur kepada Allah. Nasaba idi'na matu kaminang mega tama ri laleng suruga pammasena itu Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua insyaallah engka koro matu tama 80-na saf, insyaallah 80-na jiji. Sehingga sininna to malebbi ke hadir, itu kita perlu untuk syukuri kenapa kita takdir oleh Allah mancaji ummat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah. Peristiwa Isra Mi'rajna Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam harus kita yakini seyakin-yakinnya bahwa betul-betul terjadi. De' siseng-siseng nawedding ibata-batangi. De' siseng-siseng nawedding iragukan. Makkeda kajadian memang moga Isra Mi'raj e. Kenapa kita harus yakini, hadirin hadirat? Karena secara langsung di dalam Al-Quran, narampe ritu Puang Allah Ta'ala, pada toha onna nabaca pangajitta, "Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir." Jadi narekko ayat rampei, itu harus kita yakini 100%. Nasaba iya ku yassakkarengngi peringatan Isra Mi'raj, maksud saya, yassakkarengngi peristiwa Isra Mi'raj iya, berarti kita yassakkareng itu Akorangnge. Nah, ketika ada orang yang mendustakan Al-Quran, berarti orang itu masuk kategori keluar daripada agama Islam, sininna to malebbi ke hadir. Nah, kemudian, iya peristiwa ini sangat luar biasa, Bapak Ibu. Peristiwa Isra Mi'raj itu bukan peristiwa biasa-biasa. Tapi peristiwa Isra Mi'raj adalah peristiwa yang sangat luar biasa. Sampai-sampai Puang Allah Ta'ala, melona ritu narampe iye Isra Mi'raj e, napammulai sisengngi Puangnge nasaba werekkada subhana. Karena Isra Mi'raj itu bukan peristiwa biasa-biasa, tapi sangat luar biasa. Nah, sampai Puang Allah Ta'ala napammulaiwi ayat e untuk menjelaskan peristiwa ini dengan kata subhana. Jadi seolah-olah Allah mengajarkan kepada kita semua, makkedai yakko engka seddi jama-jama, engka seddi urusan yang begitu besar, ada masalah yang kita hadapi yang sangat luar biasa, Bapak Ibu, makkeda pamegaiwi tasebbeta lo sesena itu Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi engka masalah, engka persoalan, ada sesuatu yang luar biasa yang kita hadapi, Allah mengajarkan makkeda, pamegaiwi tasebbeta, pamegai sikkiritta. Termasuk sampai sekarang ini kita masih diperhadap-hadapkan iyanaritu corona. Apa ciami tak paja bimmana corona ini. Kasi anakna. Iya. Engka ciami paja bimmana. Engka si Omicron. Kanja kabi, panre siseng kabi. Barada na mappija-wija. Iya. Nah, mudah-mudahan de' natattamba anakna matu natama uleng Ramalang, insyaallah. Makanya Nabi itu selalu berdoa kepada Allah, ye natama uleng Rajab, de' napaja nabaca paddoangengnge. Aga nabaca Nabitta, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." E Puang, pabbarakkai kasi atuo-tuongetta ri uleng Rajab, nennia ri uleng Sya'ban, nennia pakkaratte Puang umurutta untuk bulan suci Ramadan. Itu selalu dibaca Rasulullah. Ina tamu uleng Rajab nabaca iyaro. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Bukan Allahumma barik lana fima razaqtana. Melo itu manre yang terbaca. Ya, tapi ingin saya sampaikan, hadirin saya muliakan, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar itu tennia tu makkeda iyami ibaca yakko meloki manre-nanre. Agi-agi melo iyanre, agi-agi melo inung, bacaro, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Tapi melo ka taneki, oh Ibu, iyaro Allahumma barik lana fima razaqtana, ibaca moga ko meloki manre donat? Jujur, jujur. Nasa iya baca ya, ko donat. Iya sana semua baca iya, narekko meloka manre coto, manre ketupat. Tapi sebenarnya hadirin saya muliakan, agi-agi melo yanre, baca iyaro paddoangengnge. Nasaba iyaro paddoangengnge de nakkeda doa makan nasi, tidak ada seperti itu. Degaga. Doa minum air putih, tidak ada seperti itu. Tapi hanya dikatakan doa makan. Jadi ada gimana ya? Ada gimana ya? Jadi sininna to malebbi hadir, itu penting untuk kita baca ini. Magi na penting baca ero, nasaba magi makanan-makanan yang kita makan itu, yang kita konsumsi, de narisseng madeceng ritu magi asal mulagenna pole kega ero gagero. Jangan sampai sigaru-garui anu harangnge, lalu kemudian tama ko lanro aleta, itu sangat-sangat berbahaya. Aga naseng Nabitta, yakko tama anre harangnge ko lanro aleta, makkeda Nabitta, "Kullu lahmin nabata minal harami fannaru aula bihi." Sininna jukung pekke'e nassabari anre harang, de'ga wedding paccingi sangadinna api ranaka. Makanya itu dalam doa itu kita mengatakan, "Wa qina azabannar." Jauhkanlah kami dari api neraka. Magi ro rillau narekko meloki manre, nasaba niga nammissengi pole koro anre-anreta, engkamma nasigaru-garu. Engkamma natu sigore anu harang, lalu kemudian tama ko tigorotta, itu bisa menjadi sebab sehingga iyaro jukutta iyapa nawedding mapaccing, iyako api ranakana ritu Puang Allah Ta'ala. Makanya kita baca itu, hadirin hadirat. Sininna to malebbi ke hadir, jadi itu Nabi ketika masuk bulan Rajab selalu dibaca itu, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa anta subhanaka minal zalimin. Itu yang selalu dia baca. Sehingga 40 essona, 40 wenninna, moro lana balik ottana balewe, bawana balewe, diselamatkan oleh Allah kembali ke darat. Nasaba magi barakka'na tasebbena tuli nabacai, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Seandainya de'na manna tasebbe, Nabi Yunus alaihissalam makkeda Puang Allah Ta'ala nakorang malebbi, "Falaula annahu kana min," seandainya de'na tasebbe, hadirin saudara, Nabi Yunus alaihissalam. Makanya selalu kita bertasbih. Termasuk malaikat yang memikul, ya, messangingi itu aras. Itu mengeluh pada awalnya. Maddareke iyaro malaika'e tiwiengngi aras. Kenapa mengeluh? Nasaba iyaro aras sangat-sangat luar biasa itu rajanna. Termasuk makhluk Allah yang terbesar adalah arasna ritu Puang Allah Ta'ala. Iyaro malaika'e kasi maddareke, "Wih, tano perji pajama-jamatta iye, timissang iye, aras sangat luar biasa." Perbandinganna, Bapak Ibu, dunia dengan aras, seandainya engka golitta, engka kelereng, iyana ero goli, kemudian teppangi ke padang pasir yang begitu luas, ibaratnya kelereng itu adalah dunia, iyaro padang pasir yang begitu luas adalah aras Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ternyata kemudian, iyatu ko engka tau tellei bainena, itu goyang aras, hadirin saudara. Tenre aras itu narekko engka tau telle benena. Begitu hebatnya ketika ada orang yang mentalak istrinya, Bapak Ibu saya muliakan. Oleh itu, engka tau pasa baru, natelle benena, goyang tu aras. Ya, goyang aras. Ya, onro bahayana itu petelle beneta. Na mega tu tau patelle-telle. Jadi, telle benena. Ya, cuma hati-hati diri saya muliakan. Ikkatellu telle beneta, mancaji itu telle-telle. Naseng ta telle, pacce di naseng telle, cocok tu, tapi magi nangka gangka wekka-tellu. Itu bahayanya. Narekko engka hadirin saya muliakan, seddi orane natelle tellu bainena, yakko baja nasangalita pamelo rewe paimeng, apa nitai makkeda, "We, cantik wita mantakku bela." Lala-lala wita tappana. Ka biasa tu iyaro purapi telle nappa maggaya, perawatan. Oi, glowing naseng, glowing tappana. Melo rewe, tidak bisa hadirin saya muliakan. Wedding mua rewe memeng koro bainena, yakko iyaro bainena pura jolo mallakkai sibawa orane laingnge, kemudian itellani ko lakkai keduana, cappu masa iddana, baru bisa kembali suami pertamanya dulu untuk lis paimeng, kawin paimeng. Iyaro syaratnya. Dan itu tidak bisa diatur-atur. Makkeda nakebbi sibawanna, silessureng. Dega muasseng di mumutaka. Sama. Tina ladang kan rewe ko bene, tapi degaga lalenna ko dena bermallakkai. Maga ko kubaine masija, ya mana pattanggungi anuna. Ya pattanggungi biayana. Yang penting lolo ko bapak kawin, lolo tuna. Ya mana missengi. Tidak bisa diatur-atur seperti itu. Dia dapat dihadiri saudara. Harus secara alami. Iya ko pada takkongka ko bene-beneta, nanapuji, wabillahi taufiq wal hidayah. Nala tu. Hadirin hadirat, seperti itu. Goyang aras hadirin hadirat, dia kongka tau telle benena. Ah, tapi sisenna hadirin saya muliakan, iyaro malaikat-malaikate simata makkasebbe selalu bertasbih kepada Allah, akhirnya maringenni nasedding nawawa iyaro aras hadirin hadirat. Karena keberkahan tasbihnya itu. Termasuk Pangulutta Fatimah. Ya, Pangulutta Fatimah, anakna Nabitta tempona pura berkeluarga, wedding maddareke Pangulutta Fatimah. Magi naddareke hadirin hadirat, nasaba iyaro marejji-rejji jama-jamanna kasi. Makkeda Fatimah, rejjinna pada to mancaji ibu rumah tangga. Mallofe-lofe iyaro lipala limanna mannampu wettu iyaro gandum hadirin hadirat. Nah, saba itu pada to riolo, rumah riolo, mannampu tauwe. Apa depa gaga pabrik, belum ada pabrik, ya, apa makkokkoe engka na pabere, malah engka makkokkoe pabere jalan-jalan. Pabrik jalan-jalan, iya. Jadi maddareke Fatimah, kasi rejjinna ko mancajiki, asenna ibu rumah tangga. Tapi setelah diajarkan bahwa perbanyaklah tasbih, perbanyak zikir kepada Allah, gangkanna malomo ni ero najama jama-jamangnge. Oleh itu, tabe ibu, oh ibu, ko mega jama-jamatta, sillappo assessaretta, melo topaki masserring, engka topa anakta tellu melo itojang, makkeda jangan mengeluh. Apa yang mesti kita lakukan? Iyanaritu perbanyak tasbih kepada Allah. Aja tapaja mattaseddoro sesena Puang Allah Ta'ala, tuli baca subhanallah, subhanallah, subhanallah. Insya Allah malomo matu iyaro. Jadi patamani ku mesin cuci, maringan itu. Maringan. Apalagi ko tappai tanggongi pallonrie, li tappa maringan. Iya. Sehingga itulah kemudian juga, yakko puraki massempajang, aja sajolo tasalai onroatta sebelum puraki mattasebbero sesena Puang Allah Ta'ala. Ya. Makanya itu, yakko puraki massempajang, attasebbiki minimal 33 kali hadirin hadirat. Aja Aja nateppesalai onroatta ko tu pura massempajang. Aja tapamakkedde. Jangan langsung keluar dari masjid, ko de to gaga reppaiki, de to gaga lellungiki, de to gaga masepe. Sebaiknya to tuda-tuda jolo massikkiri-sikkiri, to tuda-tuda jolo mattasebbe, lao ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nah, sehingga itulah kemudian suatu ketika Pangulutta Umar bin Khattab pura mabbere jama sibawa sahabae, tiba-tiba ada seorang sahabat, puranna mua mabbere selleng imangnge, langsung berdiri. Langsung berdiri. Teppejeppa limanna ko Pangulutta Umar, nainappa patuda-tuda madeceng. Jadi jeppa limanna ko Pangulutta Umar, kemudian patuda-tuda madeceng. Nainappa ipangngajari ko Pangulutta Umar, aga pappangajarna Umar lao ri iye sahabae? Makkeda Nabitta, "La tusallin nafilata bi asaril faridah." He, silessureng. Aja tappamakkedde melo massempajang sunnah, iyako silalomu pura massempajang parellu. Seolah-olah Pangulutta Umar mengatakan bahwa onro muko jolo tuda-tuda, onro muko jolo massikkiri-sikkiri, onro muko jolo mattasebbe. Karena sesungguhnya doa dan zikir setelah kita sholat itu mustajab ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyako puraki massempajang, to tuda-tuda massikkiri-sikkiri, ya. Iya. Iye gauna Pangulutta Umar sampai informasinya kepada Rasulullah. Lettui bicara. Maka tu jangan mappalettu-lettu. Lettu ko Nabitta makkeda engka sahabat, igetteng limanna ko Pangulutta Umar, tuda pemeng untuk massikkiri-sikkiri, sampai berita itu kepada Rasulullah. Aga naseng Nabitta? Bagaimana respon Nabi? Makkeda Nabitta, "Asabta ya ibnal Khattab." Cocok ladde mupogau e Umar. Ala deceng mugetteng limanna itu sahabat e, mupatuda-tuda madecengi supaya rewe pi massikkiri, mattasebbe lao sesena Puang Allah Ta'ala. Sebenarnya apa yang Anda lakukan itu adalah sesuatu yang sangat benar. Jadi, ko engka sahabatta, puranna mua massempajang tappa melo makkedde, ya, itu tu maligaga kata cedde limanna. Ya, tapi saya sedang, ayo, lupa. Apalagi ko majoloki monro hadir-hadirat, saf pertama, tappa meloki makkedde, ya, jadi kai tau hadir-hadirat. Maka laing masolang pineddinna iyaro jamaah laing hadir-hadirat, apa tu giling maneng tu mitaki. Bettuanna ada maga nang kota ini. Sehingga di dalam masjid itu sesungguhnya, yakko makkeda semmettoni masekaka matu melo mate, masekaka matu melo jokka, aja memang natala onrong majolo ladde. Sapa-sapa memang iko tu onrong-onrong ambil alternatif. Sehingga matu ko pura massempajang tau, paloppo bawani, de gaga, aga jalan-jalan kai hadir-hadirat. Itu penting adab juga di dalam masjid itu, ya. Nah, sininna to malebbi ke hadir. Jadi itu subhana, napammulai Puang Allah Ta'ala werekkada subhana. Kemudian selanjutnya ayat ini dikatakan, "Asra bi abdihi." Asra bi abdihi, pallalengengngi ritu atanna. Kenapa Allah mengatakan asra bi abdihi? De nakkeda asra bi rasulihi, pallalengengngi ritu surona. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala asra bi nabiyyihi, pallalengengngi ritu nabinna. Ternyata menurut ulama kita bahwa posisi tertinggi seorang hamba adalah ketika sudah diakui oleh Allah, atanna ritu Puangnge. Jadi posisi tertinggi itu adalah ataki ri sesena Puang Allah Ta'ala. Ampai makkeda Puang Allah Ta'ala, "Asra bi abdihi." Nasa manengka malebbi na atai. Iyako ataki ri Puang Allah Ta'ala, maka kita akan menjadi mulia. Iyami namatuna tasseddi rupa tau, iyako atai loro ri lainna ritu Puang Allah Ta'ala. Misalnya atai ko ri lino, napuate lino. Hina hadiri hadirat. Napuate jabatan, napuate waramparang. Itu hina. Tapi ketika kita hamba kepada Allah, maka sesungguhnya kita itu berada pada level tertinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampe tu makkeda Puangnge, asra bi abdihi. Kemudian seterusnya dalam ayat ini katakan, minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Peristiwa Isra Mi'raj ini berawal dari Masjidil Haram ke Masjid Aqsa. Magi na masigi narampe Puang Allah Ta'ala? Kenapa bukan Mekah? Kenapa bukan Palestina yang disebut dari Mekah ke Palestina? Tapi justru yang disebut dalam ayat ini adalah minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram ke Masjid Aqsa. Kenapa mesti yang disebut oleh Rasulullah? Ternyata hadirin yang saya muliakan, begitu tinggi peranan masjid dalam kehidupan kita itu sesungguhnya. Magi na tana Mekah malebbi nassabari engkangenna masigi. Masjidil Haram. Engkana Ka'bah ko tana Mekah, lalu kemudian menjadilah Mekah itu adalah tanah suci, tanah malebbi di sisi Puang Allah Ta'ala. Demikian juga Palestina. Magi na malebbi Palestina, nasaba engkana masigi okkoro terbangun, hadirin hadirat. Jadi, iyatu nassabari to mario nennia massukkuruki ro sesena Puang Allah Ta'ala, yakko takko monroki ko tasseddi wilayah, tasseddi kampong, seddi daerah, lalu kemudian di situ terbangun masjid, hadirin hadirat. Nasaba magi, iyana engkana masigi tabbangun koro, maka daerah itu kemudian menjadi mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, termasuk di Pasar Baru. Magi na malebbi Pasar Baru, karena adanya Masjid Jami Al-Ukhuwah. Seandainya de gaga masigi e ko kampota iye, maka kampung kita ini tidak bisa menjadi mulia di sisi Allah. Nah, itu nanti nassabari ko to melo lo monro seddi onrong-onrong. Yang paling pertama kita perhitungkan adalah makkeda engka moga kira-kira kuro matu masigi. Itu yang paling penting kita pikirkan. Engka moga masigi kuro matu. Ya. Nah, sining to malebbi ke hadir. Itu kita pikir. Engka moga matu ibangun masigi, engka moga kuro matu nibbung tau masigi. Nah, hadirin hadirat, terkait juga dengan masjid ini, posisi masjid di dunia itu sesungguhnya bukan semata-mata hanya kehendak manusia dan panitia itu sendiri. Bahasanya di masjid kita ya, Masjid Jami Ukhuwah itu, kenapa di sini dibangun masjid? Itu bukan semata-mata karena keinginan masyarakat Pasar Baru. Tapi ternyata itu ada rahasianya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi na engka masigi okko ibangun? Kenapa bukan di sebelah sana? Kenapa bukan di sana yang agak, ya, ke dalam? Magi na okko ibangun masigi? Jadi begini, sekitar tahun 90-an diadakan muktamar ulama sedunia. Ya, jadi pernah diadakan muktamar pertemuan ulama sedunia, ulama besar, seluruh ulama-ulama besar dunia hadir pada saat itu. Ternyata wettue hadir Syekh Mutawalli Sya'rawi, seorang ulama tafsir yang banyak buku beliau, dan ada tafsirnya, Tafsir Asy-Sya'rawi, hadir pada saat itu. Tempona purani buka muktamar e, pertemuan ini, diberi peluang kepada dan diberi kesempatan kepada seluruh hadirin untuk bertanya. Nasaba iyaro gunana pertemuan ini, muktamar, adalah untuk membahas persoalan-persoalan kontemporer yang muncul kemudian. Engka masalah yakkutanangi. Jadi wettuero makkutanai Syekh Mutawalli Sya'rawi. Aga pakkutanana? Makkedai, "Aina zihamu ma'i janazati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam?" Kegi naseng lao bekas wae cemmena Nabi Muhammad tempona mate? Itu yang ditanyakan. Ke mana itu? Kegi lao iyaro bekas wae cemmena Nabitta tempona mate? Itu yang ditanyakan. Seluruh peserta muktamar tidak ada yang bergerak, tidak ada yang bicara. Magi, degaga siseng misseng jawabanna. Termasuk ketua panitia pada saat itu, ketua sidang, pimpinan sidang, tidak tahu jawabannya. Napangngaka pakkutana, degaga misseng jawabanna. Tegi lao bekas wae cemmena Nabi Muhammad tempona mate. Jadi makkeda pimpinan sidangnge, "Ya Syekh, ya Imam," nakudangi Syekh Mutawalli Sya'rawi, "Ya Syekh, baja pi iyatu dijawab pakkutanata. Besok baru bisa dijawab." Terpaksa waktu di-stop sementara itu muktamar pertemuan itu untuk mencari jawaban daripada pertanyaan Syekh Mutawalli Sya'rawi. Jadi purana ro rewani iyaro pimpinan sidangnge lao ri bolana, tamai bolana perpustakaan pribadinya, mabbaca kitta, mappulo-mappulo kitta, maddatu kitta nabaca, degaga jawabanna. Onroi tana ritu hadirin saya muliakan mabbaca kitta, gangkanna matinro okko tengngana kittae. Matinro mabbaca, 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 degaga guru. Tapi ternyata pada saat dia tidur, dia bermimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada saat itu, iyaro Nabitta engka oroane newa sibawa. Tiwi lampu-lampu namanya kindil, yaseng kindil, engka tu lampu-lampu riolo, engka aga naseng simporonna, engka kacana meda lampe-lampe, engka siakkatenni iyaro. Itu kindil, lampu-lampu riolo. Ya, makanya dipakai biasa massappa pao. Ko subuh itu aja ditinggal, kindil namanya. Jadi langsung makkutana pimpinan sidang, "Ya Rasulullah, tegi lao bekas wae cemmeta tempota mate?" Makkedai Nabitta, "Iyatu pakkutanamu, iye siseng mutanai anggotaku." Iyaro newa sibawa. Jadi hadirin saya muliakan, tania Nabitta langsung jawab pakkutanana pimpinan sidangnge, tapi najello makkeda, "Iyatu pakkutanamu tu iye mutanai." De nakkeda Nabitta de wisseng, makkedami iye mutanai. Jadi makkutanani pimpinan sidangnge, "Ya Syekh, di mana, ke mana itu bekas wae cemmena Nabitta tempona mate?" Makkeda iyaro sibawanna Nabitta wettu iyaro, "Iyatu pakkutanata, jawabanna, iyatu bekas wae cemmena Nabitta tempona mate, nisoi langie minre." Dihisap, hadirin saya muliakan, menguap naik ke langit. Kemudian ia bolorengi pimeng, teppangi pimeng ko ri bonna lino bersama dengan tetesan-tetesan air hujan. Na sininna purae nakenna tetti'na iyaro wae cemmena Nabi Muhammad okko ri bonna lino, pasti akan terbangun masjid di atasnya itu, hadirin saya muliakan. Makkuro jawabanna iyaro newa sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna ritu tana engkae pura natettiki ritu wae bosinna bekas wae cemmena Nabi Muhammad, pasti dibangunlah masjid di atasnya itu. Berarti engka kapang seddi koe sitetti teppa okko Pasa Baru. Sehingga terbangunlah Masjid Jami Ukhuwah. Nah, jadi iyaro pimpinan sidangnge liwa'ni riona, engka na jawabanna iye. Pakkutanana Syekh Mutawalli, baja uwarengngi jawabang. Wah, mario ladde iyaro pimpinan sidangnge. Jadi besoknya itu dibuka muktamar, kemudian hari kedua, siladde iyaro pimpinan sidangnge mattajeng pakkutanana pole Syekh Mutawalli Sya'rawi, tapi iyaro Syekh Mutawalli Sya'rawi moro masenna mamekko, dena mettette. Sampai mau ditutup itu pertemuan, hadirin saya muliakan, dena tette. Sekalina iyanaro pimpinan sidangnge makkutana siseng ko Syekh Mutawalli Sya'rawi, "Ya Syekh, ya Imam, melo niga missengi jawabanna pakkutanata wenni?" Makkeda Syekh Mutawalli Sya'rawi, "Hal wajadta?" Kanaga mulolonga jawabanna? Makkeda iya pimpinan sidangnge, "Iya, kana." Asa, "Kaifa arifta? Bagaimana Anda bisa tahu jawabannya?" Makkeda iyaro naseng wennie siruntu'ka Nabi Muhammad, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam tinroku. Tapi makkeda Syekh Mutawalli tapudakki jawabanna. Woi, maselo iyaro pimpinan sidangnge. Aga wedding misseng iye Syekhul Awani? Makkeda tania Nabitta jawab pakkutanaku. Makkeda iyaro pimpinan sidangnge, "Kaifa arifta? Bagaimana Anda bisa tahu bahwa bukan Rasulullah yang memberikan jawaban kepada saya?" Makkeda Syekh Mutawalli Sya'rawi, "Apakah Anda tahu siapa orang yang menemani Rasulullah yang membawa lampu-lampu?" Makkeda pimpinan sidangnge, "Saya tidak tahu." Makkeda Syekh Mutawalli Sya'rawi, "Yang membawa lampu-lampu itu adalah saya sesungguhnya." Iya naseng iyatu mewa sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Syekh Mutawalli Sya'rawi alena makkutana, alena muto jawab pakkutana. Ini hadirin saya muliakan, banyak ulama-ulama itu yang selalu bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam tidurnya terutama. Jadi itu nasabari Bapak Ibu, aja lalo kita capa-capa itu pandita. Jangan sampai kita menganggap remeh ulama. Karena sekarang ini hadirin hadirat, ada gerakan yang mencoba menjauhkan umat dari ulama. Ada sekarang ini gerakan yang mencoba menjauhkan umat dari ulama. Iko bicara selalu diberikan perbandingan-perbandingan begini. Tega mupitte naseng, Imam Syafi'i atau Nabi Muhammad? Nah, spontan kita pasti menjawab, "Saya pilih Nabi Muhammad." Kalau Anda memilih Nabi Muhammad, berarti Syafi'i itu salah. Nah, bahaya, batena melo solangi ro pemikiran tadi. Kalau Anda meyakini hanya Nabi Muhammad yang benar, berarti Syafi'i itu salah. Nah, ya, ko makkeda salah ni, berarti kita tidak lagi mendengarkan apa yang disampaikan oleh Imam Syafi'i. Padahal pertanyaan ini tidak benar. Salah pakkutanae. Bahkan kalau ada orang membandingkan Nabi Muhammad dengan Syafi'i, berarti dia menghina Rasulullah. Nahina Nabitta nasaba magi nabandingkan Nabitta yang bukan levelnya. Tania Nabi naewa bandingkan Nabi Muhammad, berarti dia menurunkan derajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi hadirin saudara, memang kita harus perlu berhati-hati sekarang ini. Ya, boleh itu makanya pemikiran tak pasti nalaki. Hei, tega napitte, sempajanna Syafi'i atau sempajanna Nabi Muhammad? Pasti makkedaki sempajanna Nabi Muhammad. Sebenarnya kemaceran Imam Syafi'i, dia Imam Syafi'i de napake hadisna Bukhari Muslim. Padahal dia tidak tahu sejarah bahwa kega mariolo Imam Syafi'i dibanding Bukhari sibawa Muslim. Mabela yolona Imam Syafi'i, engka mupa iyaro pallawangenna Imam Syafi'i sibawa Bukhari Muslim. Mariolo Imam Syafi'i, anak guru mi iyaro Bukhari Muslim. Pikku ke carana anre gurue, melo pake hadisna anak guru mari mabela. Iya. Jadi itu juga penting hadirin saudara, kita harus pahami juga sejarah. Ya, karena iko de nasolang itu pemikiran. Nah, ada bahayana tu mabela ki pole yaseng itu panrita. Makkeda Nabitta, "Sayati zaman ala ummati." Pole matu sewa wettu ri sesena ummakku, yafirruna minal ulama'i wal fuqaha'i. Mabela manenni pole to panritae sibawa pappikkie. Fayabtaliyahumullahu, yalenni tu abala tellu. Ye, bisalasi baliyati, tellu abala loppo kenne teppu mabela pole segi to panrita yaseng ulama. Yang pertama naseng Nabitta, turfa'ul barakatu anhumul barak min kasbihim. Turfa'ul barakatu min kasbihim. Ipatteddeki barakkae pole sininna jama-jamanna ritu tolino. Dena gaga mabbarakka, maggalungki dena barakka, mabbaluki dena barakka, mancajiki pemimpin dena barakka. Sebab mabelaki pole segi to panrita. Yang kedua, musibah yang menimpa orang ketika kita jauh dari ulama, yusallituhumullahu sultanan zaliman. Diberilah pemimpin kepada mereka dengan pemimpin yang zalim, makkau bawang, hadirin hadirat. Magani ko tau ja mancaji pemimpin. Masessa. Magi naweddikki masessa, nasaba idi muto napole, kita jauh dari ulama. Nah, yang ketiga adalah ini yang paling bahaya, musibah yang menimpa orang yang jauh dari ulama adalah yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Messui pole ri lino, yarega nasalai lino, bettuanna matei tanpa ada iman yang mengiringi mereka. Degaga teppe'na, mate temmateppe'i. Iya ko mabela ki seri to bali tole itu idi bangsana ko daerah Wajo. Aga naseng anre gurutta Kiai Haji Asad, aga naseng gurutta, anre gurutta, Gurutta Malik, Kubalawa, Gurutta Yunus, itulah yang kita berpegangi, hadirin hadirat. Tidak mungkin ulama-ulama besar seperti itu yang kelas wali-wali Allah menyampaikan sesuatu yang berbeda dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena mereka sudah sering berdialog, sering bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyanaro denre posisina masijie. Jadi, itu masijie luar biasa, Bapak Ibu. Aja laloki nengka capa-capa yaseng masijie. Iya. Attunge-tungeki lo masijie. Iya. Passagina wettutta lo masijie, mabbere jama, massempajang, tingkatkan ibadah salat kita. Essa memang muatu sempajatta ko masijie, ko bolata, tapi tidak sama nilainya ketika kita itu salat di masjid secara berjamaah. Makkeda Nabitta, "Salatul jama'ati afdalu min salatil fardhi bi sab'i wa isyrina darajah." Naiya massempajang lo tungke, mabberjamaah e, masero lebbi naiya massempajang lo tungkeki, siaga bedana? 27 derajat, Ibu. 27 derajat. Ibaratnya yakko kuki bolata massempajang siliteremi minyak. Apa masussa minyak makkukkuae? Yakko kuki bolata siliteremi minyak lolongeng. Tapi ko loki mabberjama 27 litere. Tega tapitte, Bu? Silitere siba 27 litere. Biasa nakko ya minyak 27 litere. Tapi ko sempajang silitere. Iya, seddimi juta yakko komi bolata massempajang lo tungke. Tapi ko loki mabberjama ko masijie 27 juta. Jadi itu ko appalang ibadah perlu to dipake kalkulator, Pak, iya. Perlu juga itu kita hitung-hitung, Pak. Supaya hadirin saudara bisa menjadi penggerak sehingga weddikki mate jolo lo mabberjama ko masijie. Apalagi masijie itu luar biasa cantikna, iya. Luar biasa, Pak. Iya. Iya, ticcinga maki seddi ko tama ki ko onro kanja. Iya, onro kanja. Luar biasa. Ya. Nah, jadi sesaki mabberjama ko masijitta iye, limangngessoki sitengnga massempajang ko ri bolata, baru bisa seimbang itu pun kalau sama. Satu kali kita berjamaah, limangngessoki sitengnga massempajang lo tungke ko bolata, nappa wedding seimbang. Jadi betapa memang ruginya kalau kita tidak ke masjid untuk sholat berjamaah. Hadirin hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyanaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipammerajanni ritu pole Masjidil Haram ke Masjid Aqsa. Kemudian dari situ naiklah Mi'raj Nabi ke Sidratil Muntaha. Kemudian okkoniro ipatarimai tugas yang sangat mulia, iyanaritu beban sholat lima waktu sehari semalam. Saya langsung di situ saja. Jadi, tempona ipatarimai Nabitta itu pada awalnya memang bukan lima kali sehari semalam, tapi wekka 50 siesso siwenni. Tempona rewe, siruntu'i pangulutta Nabi Musa pada langit keenam, makkutana Nabi Musa makkeda, "Ma faradallahu alaika ya Muhammad?" Aga napparelluang Puang Allah Ta'ala masseridi, eh Muhammad? Aga nasuroki Puang Allah Ta'ala? Makkeda Nabitta, "Khamsina sholata," 50 sempajang siesso siwenni. Woi, masela Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, "De naulle, de naulle iyatu umma'mu Muhammad. Papole itu sempajang lima wettu, 50 sempajang. Sedangkan naseng ummakku iya maka gala, karena umat yang paling kuat itu adalah umat Nabi Musa, Pak Ibu. Kekuatannya umat Nabi Musa itu empat orang perbandingannya dengan satu orang umat Nabi Musa. Ya, eppa patau pasabbaru urane loppo, nappa seimbang seddi urane umat Nabi Musa alaihissalam. Ayo tu biasa tu kata itella Musa, biar model itu tu magala-gala. Mang lele barakka Nabi Musa. Jadi hadirin hadirat itu. Ya. Makanya Nabi Musa, de nulle kasi madodong ummakmu mamma, amu puri vaksin ekka tellu, bolu mupi, aduh. Malemma. Iya, malemma, ekka tellu. Sepurana ji vaksin ekka tellu, bolu mupi. Malemma metto ki di umma Nabi Muhammad, hadirin hadirat. Jaji makkedai Nabi Musa, de naulle tu ko 50 Muhammad, raji rabba, rewaki pimeng mangolo sesena Puang Taala, was'al at-takhfif, illauwi maringengnge. Jadi Nabi itu mendengarkan ucapan Nabi Musa, rewa kasi mallisu, millau, millau, millau maringeng. Sampai terakhir adalah lima mani. Itu pun Nabi Musa masih mengatakan, de naulle tu Muhammad, mega mupa matu de naulle pogau itu. Rewaki pimeng millau maringengnge. Tapi makkeda Nabitta, "Istahyaitu min Rabbi." Masiri ladde naseng ri Puakku. Malewa ladde na mapa ladde na millau. Taroni iyena nasengi. Taroni iye lima. Iye mamadai ladde ni itu, egana na patallo Puang Allah Taala, lima ni nasesa, taroni iyena. Nah, itulah kemudian sampai sekarang ini, itulah yang menjadi kewajiban kepada kita semua dalam sehari semalam, iyanaritu apa polengenna sempajang lima wettue. Salat lima waktu itu, de siseng-siseng nawedding de tu massempajang, berbeda dengan ibadah yang lain. Iyatu sempajangnge beda dengan ibadah-ibadah yang lain. De napada puasae. Iyatu puasa, Ibu, iyako de to sanggup, ya, bettuanna malasa-lasa tiga atau maga, itu bisa kita tidak berpuasa. Mala iyako engka tomatoa ladde ni kasi osoroni, de siseng nanu mappuasa, tidak apa-apa tidak berpuasa, hadirin hadirat. Hajie, iyako de to mampu, de marigaga de na madosa to ko de nalo haji. Sekke'e, iyako de metto nadapi jumlahna waramparatta, de to madosa ko de to massekke. Akan tetapi sholat, hadirin yang saya muliakan, malasaki wajib massempajang. Sampai-sampai tu ko de yulle tettongnge, tudakki, Pak, Ibu. Iyako tudakki, weddikki makkadera, wedding motokki tudang seppo langsung. Makkeda pada-pada moga appalanna iyaro. Iyako tudang to massempajang sibawa to makkedde, iyako osoro i tauwe, kalau memang sudah uzur, tudang ni massempajang, masih sama persis pahalanya orang yang berdiri pada saat itu, saat magi uzur i, hadirin hadirat. Nasaba iyami natudang, nasaba de nakasi naulle makkedde. Tapi tempona madising, tempona malolo, tempona magala, tudang, makanja, makanja tudanna, makanja tettonna, hadirin saya muliakan. Iya mana kasi natudang, de memang tomani naulle makkedde. Ya, teko de yulle makkedde tudakki. Mala iko de yulle tudangngi, leuki. Tapi saya ingin menyampaikan dengan ini terkait dengan sholat duduk dengan berbaring. Jadi begini, tania tu makkeda iyami to tudang massempajang ko malasaki, de. Bisa saja kita duduk kalau memang kondisi tempat itu menginginkan. Misalnya iyaro massempajang, de yulle makkedde, iyana tu makkedde, tak butuh duit. Nah, bisa duduk. Atau okkoki kappala wae misalna. Kappala wae. Meloki massempajang. Iyako to makkedde, to tettong, wai, mamata tallittaki okko, no, okko tengana tasie. Silakan duduk. Mala iyako tudakki bahaya mupa, nasaba makencang omba'e, silakan berbaring sholat. Iye, silakan berbaring. Iyako leu mupaki na bahaya mupa, assiro sisengngi aleta, nappaki massempajang. Nah, niga na missengi, leu amani makkoe, pura massempajang tappa tallitta ki lo tengngana tasi'e. Ada salah. Jadi, yassiurengi jolo aleta, amankan dulu diri kita ini, baru kita sholat. Bisa seperti itu karena kondisi yang mengizinkan. Tidak sama dengan sholat sunnah. Iyako tu sempajang sunnah e, mo magalaki, iyako melo siki tudang, tudang ki de' gaga. Basang tarawih. Ko Ramalang matu, insyaallah. Magala mupaki, sehat mupaki, tapi makkedai, melo sika tudang-tudang. Wedding, de' gaga. Tapi ingat, iyako magalaki makkedde untuk sempajang sunnah, iyako tettokki ibaratna 100 appalanna, iyako tudakki 50 mani appalanna. Jadi, iyako sempajang sunnah, magala mui makkedde, tapi melo si tudang. De' maraga tudang, tapi 50 mani persen ya tudang. Iya. Iyako ko sempajang parellu, wajib makkedde tauwe, tapi ko narapi wettunna uzur, hadirin hadirat, makkeda mutudaki pada-pada mutu appalanna tau makkedde, nasaba memang sudah uzur. Ya. Kemudian itu ko mannennungengi sempajatta, berjamaah terutama, suatu saat nanti de' yulle lo mabberjamaah. Okko mani bolata, tegani Pung Aji nasai, de' naulle kasi. Okko mani bola monro. Tapi tempona magala. De' nengka nasala berjamaah ko masjid ukhuwah. Selalu, hadirin saya muliakan, salat berjamaah. Iya mana na de' gaga rita lao ri masiji'e, de' tongenna naulle makka ajena lao masiji'e. Orang seperti ini, hadirin hadirat, tidak pernah alpah di masjid sholat berjamaah menurut catatan malaikat, nasaba magi memang diperintahkan oleh Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala hadis qudsi, "Idza maridal abdu wa huwa ala ta'ifatin minal khair." Iyako malasani tasseddi ata, tapi iyaro atae tempona magala, engka amalanna luar biasa, tiloma berjamaah, tiloma berjamaah, selalu berjamaah. Tapi malasani. Makkeda Puang Allah Ta'ala, qala Allahu li malaikati, makkeda Puang Allah Ta'ala ri malaikatna, "Uktubu li hadzal abdi ajra ma kana ya'malu wa huwa sahihun." Eh malaikat, catai, catai iye atakku iye malasae. Pada-pada sisa ritu ibadana tempona magala. Bettuanna aja mupaalpai. Selalu isi absennya. Hadir setiap waktu sholat di masjid ini. Nasaba magi tempona magala riolo, de' nengka nasala berjamaahna. Tapi makkokkoe ko mani ri bolana, tapi catatan malaikat tette maroki hadir, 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 saya muliakan, lettu mate. Lettu mate. Itu hebatnya, Pak. Tapi ko de' nengka mannennungeng berjamaah, naluru sepponi okko ri bolata, makkotongan, tidak ada gaga. Nasaba tidak ada, hadirin saya muliakan, sesuatu yang hebat, yang lebih tempo itu magala untuk, ya, oleh itu sininna tomatoa malebbiki, sininna malebbiki hadir, selagi itu magala-gala memang, lo memang ni masjid. Lo memang ni mabberjamaah. Iya, nasaba magi suatu saat nanti, wedding jaji miccini elota melo masiji tapi de' naga pakkulleang. Weh, cinnaku lo masiji mabberjamaah. Magi Puang Aji? Saya ulle kasi. Mapeddi manenni uttuku. Jadi hadirin saya muliakan, iya. Nah, hadirin, hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iyaro sempajangnge pertama sekali nanti diperiksa di akhirat kelak. De'gaga laing iparessa matu ri esso ri munri pole ri amalata sangadinna sempajangnge jolo pertama. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-shalah. Naiya mula-mula matu iparessa ibadata matu ri esso ri munri adalah salat. In saluha saluha lahu sairu amalihi. Iyako makanja sempajatta, lolos ni sempajatta, tarima ni sempajatta, majeppu tarima maneng ni sininna ibadata laingnge. Tapi wa in fasada, iyako masolangi sempajatta, gagal sempajatta, itolak sempajatta, fasada sairu amalihi, maka sesungguhnya seluruh amal ibadahnya itu ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, sining to malebbi ke hadir, engka laloki ritu pakanjaki jagainna sempajangnge, Aja memang nasala, sesibuk apapun kita harus hadir sebelah kan. Mudah-mudahan kita nanti dimatikan oleh Allah di dalam sholat kita, insya Allah. Sama dengan wali kota Bandung baru-baru ini kita dengar informasinya. Wali kota Bandung itu meninggal dunia pada saat sholat Jumat. Iya. Mate ritu okko masigie pada saat sholat Jumat. Wali kota, Bapak Wali Kota. Magi nawedding mate ko masigi, ternyata beliau itu dalam sehari-harinya, sesibuk apapun, bagaimanapun hebatnya, pentingnya itu rapat, pertemuan, ya ko narapi waktu sempajang, mesti di-stop semuanya kegiatan-kegiatan. Harus sholat dan sholat berjamaah di masjid. Dan hebatnya lagi, alena mancaji imam. Nasaba memang, yakko engki tu pemimpingnge, de memang to gaga wedding mancaji imam kecuali alena. Saba tellu tu lalenna kitab Fathul Muin, tellu hadire saudara tau, de sise-sise nawedding rimai ko engki hadere. Yang pertama adalah pemimpin. Nah, yakko engki pemimpingnge, de nawedding tu mancaji imam tau laingnge kecuali alena. Nah, sangadinna narekko engka pappalalo, ada izin dari beliau, makkeda kami, "Ustaz, ini jolo monro yolo, ini tosi macca." Ah, boleh, baru bisa. Yang kedua adalah tuan rumah, punna bola. Yakko engka tau punna tamu, ada tamunya, kebetulan mungkin jauh dari masjid rumahnya itu, ko bolana massempajang tau mabbere jama, maka yang paling berhak untuk mancaji imam iyanaritu punna bolae, sahibul bait. Jadi, de nawedding tuanna itu mancaji imam. Yang ketiga adalah imam rawatib. Nah, imam rawatib, iyatu imam rawatib, selama engkai, de gaga wedding mancaji imam kecuali ada izinnya. Aje bangsani di tu tamue, yakko engka tau Sidrap lo masi jami ukhuwah, de nawedding tappa alena leyolo mancaji imam, nasaba de, ucocok banget bangi, musti iya leyolo, ndak boleh hadirin hadirat, ndak boleh, de nawedding. Apa? Tapi engka tau tu biasa tau tama ko masigi'na tauwe luppe tenri kebbi. Luppe tenri kebbi. Pede ladde'i. Ucoba baca ni makiro. Makanya suaraku naseng ndak boleh hadirin saya muliakan. Sangadinna engka pappalalona. Jadi itu imam de nawedding dicapa-capa, Ibu. Pak, harus diposisikan pada posisi terhormat itu imam. Magi naperlu ihargai, ihormati imangnge, nasaba iyatu imangnge jama-jamang Nabi napajokka. Bayangan-bayangan Nabi itu imangnge. Jadi perlu dihormati, hadirin saya muliakan, nasaba iyaro Nabitta imam. Berarti kalau ada orang menjadi imam, dia adalah menduduki posisi-posisi kenabian, hadirin hadirat. Itu nasaba perlu hormati imatta, tapi biasa to engka tau nanannaki imanna. Tu naseng imam. Engka carana masyarakat e. Terlambat cedde imangnge pole naseng, "Ih, ekko dorong." Selebaran seimangnge, aduh. Sisenna engka si acarana masyarakat e, masija-sija engka, depa nasadia ko punna bola, engka ni tudang imangnge naseng. Tona naseng imang jeppo ceppa. Malewasa ji kapang, de memang gabayina. Jadi hadirin saya muliakan, itu seperti itu. Jadi itu ini imangnge maju kena, mundur kena. Masija engka, nasoroti ki tau. Lamba ki cedde, liwa pi. Jadi itu ko melo ki mancaji imam mitta dua modalana. Nomoro seddi makkarena Allah ki, matanre makkarena Allah ta, yang kedua harus sabbara maki. Iya nengka imang de nasabbara, nasukke ki tau. Napa de sukke. Nah, itu maka itu di imang, pangkato puji malessi. Engka to sitengnga-tengngae, engka to napuji lambae. Kan tiba tuju. Jadi tabe Ibu, idi bapak e, idi jamaah e, de'na marigaga mengusulkan kepada imam sesuatu yang kita harapkan, tapi jangan mengikuti selera, tapi ikuti aturan agama. Jadi, ko engka usulatta, engka ritu permintatta ko imangnge, aja nato millau sesuai keinginanta, sesuai selera, tapi yang kita sampaikan adalah sesuai dengan aturan agama. Itu yang bagus. Ya. Nah, itu. Jadi itu imangnge de' nacapai-capai. Nah, termasuk di masjid itu, yaitu ko masjid e, yaitu imangnge de' nawedding kame pakkame'e, yakko de' gaga izin dari imam itu. Jadi itu tau pura mabbang, de' nawedding kame, yakko de' gaga pappalalona tu imangnge. Jadi itu ko meloki kame, itanai jolo imangnge, magi ku imang, kameni. Na maega to biasa tau tania alena imang, alena massuro kame, kameni. Iya maki ga. Jadi ini sekalian hadirin hadirat. Jadi yang berhak itu memberi perintah untuk qamat adalah imam yang siap untuk menjadi imam pada saat itu. Nah, iyatu nassabari, iya ko engka tau pura kame, 2 menit setelah qamat, degaga siap mancaji imam, genne mani 3 menit nappa engka tau sadia mancaji imam, maka harus diqamat ulang. Ikame paimengngi, de' nawedding kame pertamae dijadikan sebagai, ya, dasar untuk melaksanakan sholat kemudian. Harus kame paimeng. Iyatu nassabari, iyapa to kame, iya ko sadiani imangnge. Iyatona tu idi pabbangnge, aja tasalai onroatta, apalagi messu pole masijie karena makruh hukumnya. Makerro hukumna pabbangnge messu pole ri masijie sebelum terlaksana sholat yang sudah diazankan itu. Jadi, makerro tu hukumna massu pabbangnge. Na biasa to engka pabbang, pura mani mabbang, nappa lo majjenne. Allah, pabbang aga tosi. Nasa anu, Ustaz, maseka wettue. Taroni maseka, lo kutu majjenne, nappa lo mabbang. Biasa lalo na waju-waju, na waju-waju. Mabbang. Jadi makruh hukumnya, makerro hukumna massu pabbangnge pole masijie sebelum terlaksana sholat yang sudah diazankan itu. Misalnya, engka tau mabbang untuk sholat Isya, iyapa nawedding massu pole masijie, iya ko purani massempajang Isya tauwe. Karena itu, iya pabbangnge harus dia yang qamat. Makkeda Nabitta, "Man yu'azzinu fahuwa yuqimu." Nigi-nigi mabbang, iya to kamai. Jadi, de' tu nawedding tau laingnge kamai selain daripada yang azan itu. Na biasa to engka tau silalona engka pole alena kamai. Ukur mai sileppena pintu kama. Kama naseng tau. De' nawedding. Jadi pernah terjadi, Pak Ibu, di Sidrap, ada masjid itu, dua tau kama. Seddi kama, seddi tau kama. Lettu mana kamana? Pura mani kama, nappa mappasirulung. Makkeda, "Magi di takama?" Naseng, "Kaya, iya mabbang. Siapa yang azan, dia yang qamat." Iya to siro seddi tana, maka to seddi takama, naseng, "Maseko betul mita." Jadi hadirin hadirat, siapa yang azan, dia yang qamat. Kecuali kalau ada uzur. Pura mabbang, tappa maseka melo lo WC, mitta koro. Nah, bisa digantikan. Nah, jadi itu aturannya, hadirin saudara, itu bang, ya. Nah, jadi narimakkuannang hadirat, tidak sembarang itu imam. Iyanaro nassabari di imangnge, posisikanlah diri kita sebagai posisi-posisi yang menduduki posisi Nabi. Nah, bettuanna maniniki di imangnge, pakkatutu biasa imang de' namanini. Silalona pole mappasempajang, loni maddoni. Ah, engka imang maddoni. Iya. Loni mayyoker, maccatur, mappa, makkokkong manu, naseng de' to je mappabitte, puji tommi ha. Cocok ni, tapi nita kita mau dari ku imang manu bangko je tidak katanya. Iya. Yakko imang ki aja tu massulara ponco. Massu pole ri bolata. Hati-hati ki ko imang ki. De' nawedding kitai tuttu ko imang ki naseng. Nah, engka ibu imang. Lo maggolo. Massulara ponco. Oh, de' nawedding. Penting. Anda imam, nabi kiki tu, ko saudara ponco nabi. Kega nabi saudara ponco. Jadi hadirin hadirat. Jadi itu Nabitta tu de napunya maponco ladde. Jadi iya ko massulara ki uranewe, aja mo na maladde taggattung menre sularata, de nengka nassulara makko Nabitta iye. Iye, artinya sedang-sedanglah. Iye, nah, seperti itu. Jadi sini to malebbi ke hadir. Kemudian terakhir saya sampaikan bahwa iyatu passempajangnge. De nawedding mannennungeng iya ko pale takko tama ranaka, tidak akan selamanya itu di dalam neraka. Nasaba engka ko tu lanro alena passempajangnge, de sise-sise nawedding manre api. Tega hadirin saya muliakan, di sini bekas wudhu kita itu. Makanya Nabitta, "Innallaha harrama 'alan nari an ta'kula asara sujud." Majeppu Puang Allah Ta'ala naharangengngi apinna ranaka manre bekasna, bekas sujud kita itu. Jadi itu, Pak, Ibu, alinrota itu dipakai sujud, de nawedding nanre api lalenna ranaka itu. Pada takko engka tau dipatama ranaka, pangka tu passempajang mati patama jolo ranaka. Saba dijaji engka dosana lengnge, mapaccingpi matu nappai patama maneng suruga. Ye. Jadi hadirin saya muliakan, bekas sujud kita itu tidak akan dimakan oleh api neraka. Jadi hadirin saya muliakan, inilah penting kita jaga sholat kita itu, ya. Di Mangkoso engka makkunrai mate tahun 2009. Kebetulan iyaro kuburu'e, pekuburan umum, natujui proyek laleng kereta api. Ya kan kita lihat itu di Barru itu paling banyak yang sudah selesai di daerah Barru. Ya. Jadi sepakat masyarakat, makkeda taroni pale, ipalette sisenni kuburu'e. Karena kubur itu bisa dipindahkan kalau ada sebabnya. Ko degaga sababnya itu haram hukumnya memindahkan kubur. Iya, tapi ko engka sababna wedding, misalnya, iyaro kuburu'e nakenna proyek, bisa dipindahkan ke tempat yang lain. Atau iyaro kuburu'e tanana tauwe, tania tanata, keberatan pula tanah, hei, mana takut lemah nenengku, tania tanana iye, palette, bisa dipindahkan. Atau engka iyaro kuburu keluargata mabbere salo, mabbere salo, makkedai, sitaung mani lempe iyena naliwenni wae. Bisa dipindahkan. Ikai iyaro kuburu, kemudian yaleng lise'na, nappa iya pura kuburu baru. Bisa. Jadi masseddinni sepakat masyarakat pada bali pada kuburue. Ada beberapa puluhan kubur itu dipindahkan. Engka ceddi koro kuburu tahun 2009 meninggal dunia, tahun 2019 dibongkar kuburuna, ternyata tidak ada perubahan sedikit pun. 10 tahun yang lalu meninggal dunia. 10 tahun lalu mate, de sisa-sisa gaga perubahan. Nah, biasa tu tauwe nampe tellung esso ancuru iye. Ulekeng. Tapi 10 tahun hadirin saya muliakan, tidak ada perubahan. Magi-magi itu modelekna. Tempona riolo rumai 10 tahun laboe ikuburi makkubutur keadaanna pada lona matinro bang lalenna kuburue. Tidak ada perubahan. Commo-commona, pute-putena uli'na sama hadirin hadirat, tidak ada perubahan. Sehingga orang yang melihat pada saat itu heran mantap. Bisanya ada orang yang tidak dimakan oleh tanah. Ada orang mengatakan, "Ya, ko rita naseng kelas-kelas nabi, tapi dia nggak nabi, hadirin hadirat." Nah, jadi ditanyalah suaminya. Jadi itu tu cara ko meloki misseng rahasiana tasseddi bainena tauwe, tasseddi baine, tanya suaminya. Itu si ko meloki misseng keadaanna lakkena, tanai bainena. Misseng tu. Tanya suaminya. Wai runtu bai lakkena, kami muni. Takuda-kuni kasi, aga rahasiana iye almarhumah 10 tahun yang lalu meninggal dunia, tidak ada perubahan sampai sekarang ini. Tapudaki kasi bara wedding iya cincin rolai. Makkeda jawabanna lakkenna, iye naseng almarhumah iye, yang saya perhatikan, engka dua kelebihannya yang sangat luar biasa. Yang pertama adalah de napaja mappagguru mangaji. Iya matu biasa ye, a, i, u, ta, ti, tu, ba, bi, bu, la, li, lu, sa, si, su, kakiku. Kakiku. Iya, tanya to pa mallagu e, tanya to pa pada alena na ustaz mangaji. Ada ni. Jadi hadirin saya muliakan, iya, itu nyoba na. Yang kedua adalah selalu menjaga sholatnya. De nengka nasala sempajang. Sesibuk apapun, banyak acaranya dan sebagainya, de nengka nasala sempajang. Naseng mulo bottingnge, namulo bottingnge. Iya nalakku tu sempajang, muna saleh rurana, lalu massempajang. De napada sisa tau. Iya natallemmani ko tengngana pesta e pada salama. Innalillahi wa inna. Apalagi pura toni mabbuat soli. Sebab engka tu pada makkokkoe, Ibu. Oh, Ibu. Engka tu pada makkokkoe 5 juta. 5 juta, Pak. Oh, iya. 5 juta. Iya ko bedda 5 juta, tette 10 ele to pura mabbedda. 2 jam mangolo tama wettu naloroe. Ibu, melo muki ga lao majjenne, 2 jam mi tapake beddata 5 juta? Dijawab dengan jujur. Asal kata terus mappikir-pikir, iya. Orang na lakkai ku taro. Jadi hadirin saya muliakan, biasa naganggu ki. Tama ni wettu naloroe, to mappikir kencang, baik. Lo majjenne iye, labo 5 juta. Matu-matu pi. Gangkanna labo wettu naloro. Tama wettu nassarae, meloni makkede, lo massempajang. Kepi ku sipawanna. Matu pi, nanti pi. Foto-foto dulu. Wih, monro si. Monro si. Foto-foto, maksudnya, karena sekarang itu yang paling disenangi orang sekarang adalah mapfoto-foto. Kalamanna alena mua, alena tommi foto alena. Iya. Ono napujina tu mapfoto tama koko. Jadi monro si. Labo wettunna assarae. Pura assara, lewani ale bolana sibawa lakkenna, mattengnga laloi napudangi lakkenna, "Bapa." Magaki. "Wih, mani ladde seddi ulukku, Bapa. Kettudang koro yawana pestae macculi katuttu. Taroka jolo leu-leu cinampe." Leu-leuni. Labo mangngaribi. Pura mangngaribi tette ko lakkenna, "Hei, Mama. Laoni massempajang. Tamani wettunna issae." Nasaba, "Ba, de naulle kasi mila matakku, sipija-pijai, napijai elenna iyaro sambungang bulu matae." Sipija-pija, de naulle mila e kasi, taroka jolo matinro, labo issae. Jadi degaga, mappammula subuh de nassempajang, saba yolona subuh lo memang massempajang, mabbedda. Apa engka pura tanai, Pak, Ibu? Tette siaga to mabbedda, nasaba tette 2 wenni. La haula wala quwwata illa billah. Iya ko tette 2 wenni to mabbedda. Pada sama. Innalillahi. Ye, marenna subuhe, marenna loroe, assara, mangaribi, lettu isa. Tapi iye makkunrai ko perlu hadiri hadirat, degaga yaseng. Bedda sori, bedda sempo, tetap lo majjenne. Karena dia yakin bahwa air wudhu saya ini jauh lebih bernilai di sisi Allah dibanding bedak yang melekat di pipi saya saat sekarang. Magi nasaba, yakko iye bedda e pertahankan belum tentu membawa saya masuk dalam surga. Tapi ko iye wajenne, tette ritu mancaji saba, insya Allah, kepada tama ri laleng surga pammasena tu Puang Allah Ta'ala. Kemudian, yakko meloki, Ibu, ini oleh-oleh, ko meloki patinuluki massempajang anakta, aja tasalai onroatta massempajang, sangadinna pura tabacangeng paddoangeng wija-wijatta, iyanaritu paddoangenna pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Tabaca iyaro ko puraki massempajang, "Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Iyaro tabaca, Ibu. Insya Allah, yakko engka Siaga ujatta matu, tenri suro nalo massempajang nassabari barakka'na paddoangetta iyarie. Rabbi ja'alni, bisa kita sama-sama, Ibu? Ya, Rabbi ja'alni. Aduh, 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 sedih. Cakkarudu di kamar. Ini metta, sinampung ini. Rabbi ja'alni muqimas sholati. Amo je Bapak yo di muto. Oke, kita sama-sama. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Lagi, ya apa lagi? Eppa. Iya. Rabbi ja'alni, e Puang, pancajika tau pakkeddellengku sempajangnge. Wa min dzurriyyati, makkotoparo kasi wija-wijakku, anakku, eppoku, anureku, dan sebagainya. Rabbana wa taqabbal du'a, e Puang, tarima lalo kasi paddoangekku. Itu yang kita baca. Sebab magi yakko Puang Allah Ta'ala passempajakki, de' nagaga wedding sala sempajatta. Yakko idi mupa melo massempajang, kadang-kadang kita masih dihalangi oleh kesibukan-kesibukan dunia. Tapi yakko Puang Allah Ta'ala pakkeddeki, Puang Allah Ta'ala pakkedde wija-wijatta, anakta, anureta, eppota, maka insya Allah tidak ada lagi yang bisa menghalangi pelaksanaan sholat kita, insya Allah, sehingga sampai terakhir kita selalu sholat kepada Allah, sehingga pada akhirnya kita akan mendapatkan keselamatan dunia sampai akhirat, insya Allah, sesuai tema kita pada malam ini. Dan mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah. Doa kita aminkan, saya baca doanya, dan seluruh hadirin hadirat dimohon untuk bersama-sama mengaminkan. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman, aminin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin.